saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, matukũ 19 mweinĩ wa 8 mwakanĩ wa 2024, karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Tũkwalanĩlye na tũnengelelye maũndũ onthe ala tũkũmbanĩsye. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩna Sharon Ndinda nũmwene nũkwĩthĩwa aikũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Mawoni maku no ũtũnenge kwĩsĩla 23915, kana nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook twĩ live na Mũtongoi TV. Twambe ũsisya amwe ma ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kyama kya ODM kũlũlũmĩĩlya kĩ nthĩnĩ wa ũlei, Seneta Maanzo ayasya ODM ndĩthĩwa silikalĩnĩ na ikosoa ĩ silikalĩ. Ene nthĩ ma Kyaume Matũngũlũ Masakũ nĩmenda mawendekethyo ala ma public participation meanĩaw'e. Nzama nzaũ ya mũlati wa kĩw'ũ Kibwezi na Makĩndũ Kibwasco na ene ianda nĩmeyumya kũmina wangangany'a wa kĩw'ũ. Na Minista Hassan Joho nĩwenda ala matũĩte kũndũ kwa kũtea makũyũ mathame na ũtei ũtaĩlĩte wa makũyũ ũithela. Vilingi wa maũvoo. Kalivu twambĩĩe, kyama kya ODM nĩkyalũlũmĩlya kĩitelemw'a o na vanini nĩ syama ila ingĩ nthĩnĩ wa Azimio One Kenya kũkonĩa ĩtambya ya mũtongoi woo Raila Odinga kũtangaasa ngwatanĩo ya kĩũthũkũmi na silikalĩ ya Kenya Kwanza. Ũtongoi wa ODM nĩwaendeea kũlũlũmĩlya kyama kĩĩ kĩ nthĩnĩ wa ũlei, na maminista ana ala manalikile silikalĩnĩ kuma ODM manaendie ta andũ kwa wendi woo ene. Nĩ mũũngamo ũla seneta wa kaunti ya Makueni Dan Kitonga Maanzo walũlũmĩlya ũyĩ kana ũyĩkĩĩka, aiweta vayĩ ũndũ amemba ma kyama kĩĩ meĩthĩwa na vinya wa kwĩkĩa kĩthiminĩ maminista kana silikalĩ maimĩkwata mbau. Benjamin Mwaka nĩwe ũkũtwambĩĩsya. Kaũ mũvyũ nĩũendee kũnyunga nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya kĩũteti ya Azimio One Kenya kũkonya ũtongoi kumana na ĩtambya ya kyama kya ODM na mũtongoi wake Raila Odinga kũtangaasa ngwatanĩo ya vakuvĩ ya kĩũthũkũmi na silikalĩ. Atongoi ma syama nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio matongoew'e nĩ mũtongoi wa Wiper Ndakĩtalĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka methĩĩtwe mayenda ODM yĩkũne nza wa Azimio na yĩitũngĩanĩa vinya wayo nthĩnĩ wa kũtw'ĩka silikalĩ. Yĩwete ĩtambya ya ateti ma ODM kũnyuvwa ta maminista silikalĩnĩ ya President William Ruto yĩ na itumi syonthe sya kwonany'a yĩ ũkomonĩ ũmwe na silikalĩ. We must and we are going to tell Kenyans within this week as we hold our Azimio Council meeting that part of us who are going into government will be released to join government. And we will remain under the leadership of Stephen Kalonzo Musyoka as Azimio to fight for the people of Kenya. Ateo ODM yĩweta kĩeleelo kĩnene kya Kalonzo na anyanya make nĩ kũsukuma kyama kĩĩ kyathũkĩe ũtongoi wa mbunge na komitii kĩvathũkany'o sya kwĩkĩa kĩthiminĩ ũthũkũmi wa silikalĩ, kũthoosya wia, vamwe na kwenda kũmũlasimĩthya Raila atangase mũũngamo wake wa kula sya mwaka wa 2027 oyu, atanamba kũthi ũtetinĩ wa kĩvĩla kya mwene kĩvĩla ngwatanĩonĩ ya nthĩ sya Africa, AU. Ĩndĩ mayĩtĩkĩla mũsukumo ũũ o na vanini. ODM will continue to play its minority role alongside other parties to push for accountability, transparency, equity, and delivery of services to the people in a cost-effective manner. Having said that, let us make a few things clear. As a party, we will not agree to engage with anyone acting in bad faith and with ulterior motives. On the matter at hand, the questioning of ODM and the Right Honorable Raila Odinga's commitment to opposition, our partners are not acting in good faith. They're hiding behind the four gentlemen and one lady who joined government and using it to try and wrestle the leadership of the Houses of Parliament from ODM. We find that unacceptable, and we wish to reiterate the obvious. The House leadership is about numbers in the House and not those in government. So when they tell us that we have joined government, on what basis are they saying that? Is there any coalition agreement? There is none. So we think that these people are just playing drama. You cannot intimidate a big party like ODM. I think, Mr. Kioni, we want to advise you to read the law and to visit the office of the Registrar of Political Parties. And I want also to caution them that any attempt to push ODM out of Azimio will be very detrimental to those people who are pushing that arrangement. Atongoi nthĩnĩ wa kyama kya Wiper methĩĩtwe mailũmĩlĩĩlya ODM yĩsa ĩkala mataanĩsyonĩ, kw'oko kũmwe nthĩnĩ wa ũlei na kũngĩ nthĩnĩ wa silikalĩ, vala seneta wa Makueni Dan Maanzo walũmĩlĩĩlya no nginya Raila we mwene atangaase vala ũngamĩle kwa ũtheu na wĩthĩanu, aiweta vai ũndũ ayumbe ma ODM metongoesya ũlei na kũũngamĩa nzama sya ũthũimi mbungenĩ me ũkomonĩ ũmwe na silikalĩ. Nenda kwasya kana vai ũndũ silikalĩ yĩkala ĩte nzisye na ĩte kũkelelw'a. Na kwondũ wa ũu wĩa wa ũvinzani nĩ kũkelelya silikalĩ kũla ĩkũi makosa. Na kwondũ wa ũu ithyĩ twenda kwĩkala katĩ kwa ũvinzani, na kana tũkelelye silikalĩ, na twĩ ya ODM ĩamũe yĩ silikalĩnĩ kana ndĩ silikalĩnĩ. Na antha me silikalĩnĩ makĩlanĩlye mbunge malike ngalĩko ya silikalĩ, tĩtiĩwe ngalĩko ĩno ĩngĩ, twose ivĩla isu syĩ vau na tũiũngamya ũvinzani nesa. Na nĩkyo kwaĩlĩte ethwa na wũmbano kwa mĩtũkĩ wa ũnene wa Azimio, na kenda nake Raila awete tũlyũ eĩkala silikalĩnĩ kana nthĩnĩ wa silikalĩ, na kenda kuma vau ĩndĩ twose hatua ya mĩao, ona ethwa nĩ kũthi kotinĩ, twamũlĩwe ODM yĩ katĩ ka ũvinzani kana yĩ katĩ ka silikalĩ. Lakini nũndũ mena mawaziri, mai ũndũ matonya kũsisya ũthũkũmi wa mawaziri moo me kyamanĩ kĩmwe. Kwoou makĩlanĩlye tũtiwe twĩ ũvinzani, na kenda twĩvange ĩũlũ wa 2027. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ene nthĩ kuma Kyaume kwĩa Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩmenda silikalĩ ya kaunti yĩthĩwe na mĩtalatala myaĩlu ya kũsisya maũndũ kana mawendekethyo ala manenganwe ĩvinda ya public participation, vala mwene nthĩ wĩthĩawa na ũthasyo wa kũelesya maũndũ kauta. Aa maweta kana kĩla mwaka nĩkwĩthĩawa na syĩkalo ii na maũndũ maingĩ ala manenganwe maithĩnĩkĩawa na maitũngĩlĩĩla kĩla ĩvinda, na kya vata nĩ ũthũkũmi wambe kwoneka mbee wa kwongela mawendekethyo angĩ. Boniface Mũtĩsya nũkũtũelesya. Nĩ syĩkalo ila syavikwa nĩ ũtalo mũnini wa ene nthĩ, vamwe mateta ta vate na waĩlu, mamwe ma mawendekethyo makethĩwa maisyokeleelwa kĩla ĩvinda, na ve waĩlu vethĩwa nĩ mĩvango mĩseo ya kũthĩnĩkĩa mawendekethyo ala manenganwe nĩ ene nthĩ nthĩnĩ wa syĩkalo ila syĩthĩĩtwe iyĩthĩwa myaka mĩvĩtu, no kana kũĩkĩĩthya kana mainaneenea o kĩndũ kĩmwe kĩla ĩvinda. Twosaa tũkaandĩka mavata, na twaandĩka mavata maitũ, especially ta Kyaume kĩĩ, tĩisyoka tĩiwa metwaĩwa ĩ ngavana Masakũ, methi ũkoma vu ovisinĩ, ngavana ayũka kwakya amethĩe, na yu tĩimina mwaka, tĩiwa repeat kũandĩka o malelũ, repeat kũandĩka tũkalavati, repeat kũandĩka mulika mwizi, isu iithi. Ĩla ĩngĩ tũũka ũkomana o namo maitwĩa tĩ repeat o ila syĩndũ. Na saa isu ĩtananga saa kuma mũsyĩ, nye nũkaa na mũtokaa 100 na kũsyokeana. Yu 200 mathi vathei. Ndyeteela mwaka ũngĩ, mwaka ũngĩ. Mũitwae mavata direct vala mwatũkengai mũiũtwaa, mũteũkwaĩa nzĩanĩ. Na yuyu mũikambĩle ũtwĩta, etha mũkatũandĩkĩaa mavata na maisyoka. Mavata asu tĩileaĩsa ũmona, tĩkwatũu mbaka ĩndĩ ĩko tĩsomaa. Are we peoples from schools? Ũũ maelesya kana nĩ wonany'o wa ve na wonzu nthĩnĩ wa ũtongoi na maũndũ ma vata ta kĩsomo, malelũ na masivitalĩ maĩle ũnengwe ũito vate kũtũngĩlĩĩla mathĩna ala methĩĩtwe maimekũmbĩla. Twĩ na mathĩna ala twĩthĩĩtwe tũikomana namo mũthenya kũthi ũla ũngĩ. Maũnene ala mevo nĩtwanyuvie na twamatwaa ovisinĩ. Lakini ĩtina ya ĩla ĩnetwie ũtw'ĩka nĩ ĩvinda yitũ ya ũthũkũmwa, kwĩ andũ tũtaaĩsa ũmona kuma kĩsionĩ kitũ. Wĩkwatyo wa kĩsio kitũ kwa ũmũnthĩ ĩla tetha tũtonya ũkomana, twĩ na mũvango wa kũsomethya syana sitũ. Twĩ na mũvango wa kũsisya ĩũlũ wa mawiti ala me kĩsionĩ. Mawiti ala maendee kĩsionĩ wĩthi sivitalĩ ũkethĩa ndĩ ndawa, o na akw'ũ mekw'a makaemea kũkĩlĩwa sivitalĩ. Mũyenda transfers makaema nũndũ wa challenges ila syĩ vo sya administration, ila imwe syaĩlĩte ĩtha tũineenewa na atongoi maitũ, kĩu kĩla matekwĩka. Na nũndũ wa mĩvango ĩla twĩ nayo, ketha no malelũ maitũ na ata na ata, nĩtũkwenda tũithũkũmwa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Kwoou ta sivitalĩ na ĩũlũ wa kũtemewa malelũ maitũ na kwĩkĩĩwa sitima kwĩ isio syĩ kũũ, o na ũmũnthĩ itaaĩsa kwakana sitima kwa mũthenya o na ũmwe. O ta ũu, maelesya kana kĩsio kĩĩ kya Kyaume nĩ ta kĩvathũle nthĩnĩ wa maũndũ makonetye ũtongoi, na ve wonany'o wa kwonany'a kana ve yanya ĩkonetye maũndũ ma kũnengeleanĩlya mathĩna ala mekũmbĩlĩte kĩsio kĩĩ, o na kwĩthĩwa mo maumĩlaa nthĩnĩ wa syĩkalo ithi. Kĩsio kitũ kya Kyaume, ithyĩ nĩtĩsĩ mũtongoi ũla wooka, nĩtĩmũvokeaa. Tĩkoka tĩkamũnenga kura, na tamũnenga kura, ũyĩthĩa ithyĩ nĩtatiwa ĩ, tĩang'ĩte vandũ. Toka ũkũlya ũmũnthĩ atĩĩ, ngavana, tĩambĩĩe vala ve ngavana. Ngavana, ithyĩ tĩona matunda, na toona matunda ma kĩsio kya Kyaume kyaaie, nũndũ nakyo Kyaume kuma Kanyama, asu me na coordinator woo. Tĩyenda ũmũmanya. Tĩenda ũkũlya atĩĩ, Kyaume kuma Tala kwenda ũvika Sofia mbaka kũũya Kamũkũti, tĩilyĩ tĩte na mũtongoi ũtũtavya Masakũ yĩendete ata, kana ngavana nũkũka? Nũndũ andũ ala tĩthaa tĩ namo maitumĩlĩlaa. Tũkaĩtwa ngafula tĩkewa ĩ, uma mũthi, tooka tĩkethĩa Tala tĩ andũ elĩ. Ngonda yonthe tĩkethĩa yusĩe vu, tĩkethĩa Senganĩ yusĩe vu, Katine yusĩe vu, na Kyaume tooka taĩa va? Andũ ma Kyaume nĩw'o? Nĩw'o? Na yuyu, andũ na asaluku, ti ĩla mũnookaa mũkakenga andũ, mũkai mũkakenga, aiee, tĩkamũatĩĩaa mbaka vu ovisinĩ naitũ tĩkatwaa mavata vo. Kumana na kĩĩ, nĩmenda seneta wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Agnes Kavindu, alikĩle na ũkunĩkĩla mathĩna ala mekũmbĩlĩte isionĩ syoo, meweta ta ũkomelele nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake, na mũno mũno kũlũnga na kũkosoa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nthĩnĩ wa mĩlati kĩvathũkany'o. Na seneta nũndũ asyaĩtwe vaa Ngonda, atilanilye Ngonda na Kyaume, weethĩa ithyĩ ndatũvikĩa Kyaume. Na kwa vaĩ Kyaume na Ngonda, ti okyo kĩmwe. Ĩndĩ nĩtũũmwenda kwitũ Kyaume oka ũsisya ĩ, maendeeo ma Kyaume, nũndũ tĩĩ namo. Andũ ma Kyaume ĩmwenda seneta oke? Nĩtũũmwenda oke. Atavw'e kana Kyaume ĩtamwĩtya, nĩ kana oke. Ĩvinda ya kura akoka atwĩthĩe, lakini akethĩa andũ angĩ. Ĩndĩ yu natũlilikane. Kwoou tĩneena atongoi. Nũndũ nĩnĩsĩ atongoi ma ala ũsakũĩte mo maũvalũkasya. Kuma ũmũnthĩ, wa wĩ mũsakũe, ũngamĩa mũnene waku. Nũndũ ithyĩ Kyaume tĩyaaie, na tĩyenda ũtongoi ũke Kyaume. Na nĩtũenda ũtongoi mũseo, na twĩ na maũtongoi angĩ ma seneta. Tũimwonaa na tũyĩsĩ aĩie kũ. Ĩvindanĩ yĩla ũnatw'ĩkaa nũkũka, nũnatwĩtasya kula, na atũneeny'a nesa, na twamanya kana mũndũ ũla twanenga kĩvĩla nĩ mũndũ ũla waĩlĩte ovisinĩ. Lakini nĩ ũsengy'o nũndũ kuma yĩla woosie, labda akethwa ĩkwĩsa ũthi mathikonĩ, akesa ũthi mathikonĩ ala mailyĩ ta mamũkonie ma mũsyĩ, kana mathikonĩ ala manene nĩmo endaa. Kũla kũngĩ tũikamwona. Ithyĩ tũũkũlya Madam Senator, kĩla twaũkũlilye na wĩa ũla taũnengie, tũyaaũnenga wĩa tĩ na kĩvathũkany'o kya ngoo. Eka ethwa na kwenda kwĩthwa na kĩvathũkany'o kya ngoo, nũndũ tũiũnenga kula sitũ taũnengie kwa ngoo mbĩanĩu, na tĩ na wendi, twĩsĩ nesa ũkatũthũkũma. Kwoou kwa ndaĩa, umĩlaa, nũndũ tũyĩsĩ wĩa waku kĩsionĩ. Nũndũ seneta ũthũkũminĩ wa silikalĩ, na aĩlĩte ethwa aisisya kĩla kĩsio kyonthe. Andũ ma Kyaume ĩmonaa seneta? Tĩkwenda seneta kwitũ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kyaume nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Nzama nzaũ ya mũlati wa kĩw'ũ wa Kibwezi Makindũ Water and Sanitation, Kibwasco, yĩ na kĩtengo kĩ mwanya kya kũthĩnĩkĩa kĩlungu kya 60 ĩũlũ wa ĩana kya kĩw'ũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩyaa kwa nzĩa itekũeleeka na kũetea kambuni ũũ wasyo ũũmbũlwa nĩ ovisaa mũnene mweũ wa nzama ĩĩ, Joseph Mwololo, ũla aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya kya kambuni ũũ kĩla kyaete ene ianda kĩvathũkany'o, evo minista wa kĩw'ũ Makueni Kate Kasyoki na ũla wa kĩnandũ Damaris Kavoi waweta ndesa kwĩtĩkĩlya angangany'a kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa kambuni ũũ na kũtila ũthũkũmi mwĩthĩanu kwa ene nthĩ ma Kibwezi. Ken. Yĩũya mũno ĩtambya ya kambuni ũũ wa Kibwasco kwĩthwa ũtonany'a ilovia sya kĩlungu kya 60 ĩũlũ wa ĩana kya kĩw'ũ kĩla ĩtesaa. Mũũngamĩi ũũ ĩmbi wa kambuni ũũ, Joseph Mwololo, nĩwaweta ungu wa ũtongoi wake maũndũ mayĩthwa me ma kawaida ta vau tene. Smart meters, mita ambao zinapitisha maji na hazipotezi. Pipes hatutatumia zile zilikuwa za zamani, zile tulikuwa tunaita PVC. Kuna ile ingine mpya inaitwa HDP. Haina connections mingi, na hiyo inafanya maji isipotee. Na tumehakikisha watu wetu Lazima. Shauri tuko na management mpya, tuko na MD mpya, tuko na board of directors wapya, tumewaambia tuanze upya saa hii, ndio tuhakikishe Makueni tumepata hiyo maji. Kila mtu Makueni amepata maji kufikia mwaka wa 2028. Vala imwenda athesye kĩ, minista wa kĩw'ũ kauntinĩ ya Makueni, Joseph Kasyoki Kĩeti, wendekethya kambuni ũũ kwambĩĩsya ũtũmĩa mita sya matukũ aa, ila syĩ na ũtonyi wa kwonany'a vala kĩw'ũ kĩkwaĩa na kwa nzĩa ĩla kĩkwaa. Niko na mambo ya maji ambayo kuna sehemu zingine haifiki. Kuna challenges pia ya vandalism katika pipeline zetu. Kuna pia issue ya hii non-revenue water ambayo imetusumbua sana. Tumekuwa na measures in place to address hiyo issue ya non-revenue water ambayo inarudisha hii kampuni nyuma. So tumekuwa tumetengeneza non-revenue water team ambao watakuwa specifically ku address hiyo issue ya non-revenue water. Pia tumekuwa na pia customer satisfaction, we are following up. Kuna customer issues ambazo tunazi address through the customer service. Tuko na customer care desk ambao grievances na issues za customers ziko well addressed. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ minista wa kĩnandũ kauntinĩ o ĩĩ ya Makueni, Damaris Kavoi, ũla wonany'a mũĩkĩĩo na nzama ĩĩ ya imbya ya Kiba Wasco. We have technical issues that were raised by the auditor, and the auditors have been assured that going forward, the items of non-revenue water, which is technical, on concerns that were on managerial, the board has committed that they will look into it. And since we are committing as a county to bring in more sources of water when the Athi Tunguni project for the county is complete in the course of the year, we have been assured by the management that they are going to supply and increase reliable sources water in all areas of Kikumbulu North, Kikumbulu South, Kibwezi and Masongaleni. Mũtongoi TV kuma Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Minista mũveanĩ wa wĩnzi wa mavia ma lato na ũthwii wa ũkanganĩ Ali Hassan Joho nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ itonga ila syakĩte isionĩ sya atei ma makũyũ aimenda kwambĩĩa kũthama kwĩ tene. Aineenea kauntinĩ ya Mombasa, Joho ĩngĩ nĩwaweta kana mũvea ũũ nĩwĩkĩĩte mĩtalatala yĩ mwanya kwaĩlya ũseseei na kũkita na ũtei wa makũyũ ũla ũtaĩlĩte kauntinĩ sya kĩsũanĩ vala makwatanĩte na Kenya Coast Guard vamwe na kwĩkĩa matalũ ma kũtwaĩĩsya patrol. Angelina Musee yu tũelesye. Aineena kavindanĩ kala watwaĩĩsya ndambũka isionĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Mombasa, wĩ vo ovisinĩ wa County Commissioner, ovisi wa Governor, Kenya Ports Authority, Liwatoni Fisheries na maovisinĩ manene ma Kenya Maritime Authority, minista mũveanĩ wa wĩnzi wa mavia ma lato na maũndũ ma ũthwii wa ũkanganĩ, Ali Hassan Joho, nĩwaweta kana mũvea wake nũvikĩĩe kumya notice kwĩ ala makĩte isionĩ ila syaĩlĩte ĩthĩwa iitũmĩka nĩ atei ma makũyũ kũia matalũ moo nĩ kana mavikĩĩe kũmanenga mwanya maeke kũnyamaĩka. For those that have grabbed our landing sites, there are many people that have grabbed our landing sites. Wamechukua hiyo mali ya wavuvi. Kama mtu umejenga nyumba, tafadhali anza kuvunja polepole. Polepole tu. Kama umejenga mahali ambao unajua ni pa wavuvi, anza kuhama polepole. Kuanzia Kiunga mpaka Lungalunga. Polepole tu anza kuhama, kwa sababu wavuvi wetu mpaka wawe na mipango ya kueleweka, sustainable programs ya kuwafanya wasonge mbele. And katika uvuvi, kitu muhimu zaidi ni mtu akikuja na boti yake awe na mahali pa kuiegeza na ashukishe samaki wake na waweze kuprocess and then get into the market. So iko ndugu zetu ambaye wamechukua hiyo mahali pa wavuvi wamefanya kibinafsi, hiyo ni mpango ambayo tumeambia county commissioner and the governor will support him to be able to conclusively deal with that issue. Ĩngĩ, minista ũũ nĩwaweta kana mũvea wake nĩwĩkĩĩte mawalany'o me mwanya ma kũkitana na ũtei wa makũyũ ũtaĩlĩte isionĩ kĩvathũkany'o syĩ vo kauntinĩ sya kĩsũanĩ, vala ing'endilĩ kuma isionĩ kĩvathũkany'o ivithũkĩaa ũkanga na kũtwaĩĩsya syĩko itaĩlĩte, vala waweta kana nĩmakũthũkũma me mũamba na Kenya Coast Guard kũsunga isio ii, vala waweta kana vena matalũ me mwanya ma kũtwaĩĩsya patrol ũkanganĩ. You know, we are aware that the The ministry has invested heavily in technology to monitor activities within our EEZs and the Indian Ocean area. And we're working very closely with the Coast Guard and other security institutions or bodies or agencies to be able to ensure that that stops. And we do not, if someone has reports on, if there is any today, we're happy to deal with them. But I can assure you the ministry has advanced greatly in terms of technology deployment to monitor activities within our areas within the Indian Ocean. And patrol boats are deployed. And we're going to deploy even more patrol boats so that we do what? We deal with the issues of enforcement. And we'll continuously to progress in that. That's an important area, a very interesting area, because if we allow people to use our resources that do not in any way benefit the country, then hakuna maana kukua hapa. O na wĩ vo maũndũnĩ meũkon'ya kĩwanda kya makũyũ kya Liwatoni, kĩla kyaendee na kũseũvw'a, minista ũũ nĩwaweta kana nĩkĩkũvikĩĩa kũkalaatwa ĩtina wa kũsenzw'a kwa contractor, na ũla kwĩanana na Joho, wathanie kana kwa kĩlungu kya katĩ wa Mei 8 na 12, kĩsese kĩĩ nĩkĩkwĩthĩwa kĩyambĩĩsya kũthũkũma kũtetheesya atei ma makũyũ kũia makũyũ moo kwa kĩlungu kĩasa. Nimehakikisha iko rasilimali, nimehakikisha contractor ambaye amepewa sasa ni mtu mwenye uwezo na nafasi ya kikweli kufanya ile kazi. Na nimesema pale awali na nasema sasa, mpango ni kwamba baina ya miezi 8 na miezi 12 ule mkandarasi atapeana hiyo kazi kwetu. It will be handed over to us within 8 to 12 months. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na nĩ maũvoo asu ma Angelina Mose metũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Tuma ũthyũmũonĩ, nĩtũkĩte ĩngĩ. Mĩkalĩle yitũ yĩendee ĩvĩndũkĩte kũatĩanĩa na ũkwati. Na nĩw'o mĩĩle yitũ yĩendee na kũvĩndũka. Ũmanthi wa ilovia nũtumĩte twaĩwa nĩ ĩvinda ya kwĩka mazoezi, na nĩw'o mawau mekwosa ĩvuso. Nzeve ĩla tũũveva mataoni ĩvulanĩte na syĩndũ mbingĩ, na twaasya nĩkw'o kũseo. Yĩla mũndũ wathi sivitalĩ, wĩ mũsitĩĩe na ũte mũsitĩĩe, ndakĩtalĩ amanyaa ata va kwambĩĩa. Kwĩ ala maendaa mate awau, ĩndĩ ithimo ikonany'a nĩ awau. Yo nĩ ĩndĩĩ mũndũ waĩlĩte kwosa ĩtambya ya kũthi sivitalĩ? Kũi kũthooa ndawa ndukanĩ sya kũthoosya ndawa nĩkwaĩlĩte? Nĩ kyaũ waĩlĩte kũmanya ĩũlũ wa mowau na ndawa? Kwatĩanĩa nakwa Mercy Kĩtaka kĩla wakwambĩlĩĩlya kuma saa 2:40 kĩwĩonĩ. Kĩlungunĩ kya ũiiti, tũneenany'e mbeange ĩũlũ wa ũima waku wa mwĩĩ. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya na mũya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũteti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Nĩwĩsĩ kana mũsyĩ wa Masakũ nĩw'o waĩ mũsyĩ wa mbee kwakwa nthĩnĩ wa nthĩ itũ ya Kenya? Mũsyĩ wa Masakũ wambĩĩe mwakanĩ wa 1888, mũkoloni wa mbee aitambũka mũsyĩnĩ ũũ mwakanĩ wa 1894. Ĩsyĩtwa ya Masakũ yaumaniwe na kivũ ũmwe ũla wekalaa kĩĩma kĩmwe. Mwakanĩ wa 1892, Masakũ yaĩ na maovisi ma akoloni, na Mũkamba ndaaendeew'a o na vanini. Mũsyĩ wa Masakũ nĩw'o waĩ ũtw'ĩke capital city, kana mũsyĩ mũnene wa nthĩ ya Kenya. Ĩndĩ ĩtina wa kũtilwa nĩ waki wa railway ĩla yaakĩtwe kuma nthĩ ya Uganda yesĩla mũsyĩnĩ wa Ilovi ya Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa moo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ, ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Ĩlikĩlĩĩle na kũũngamya mũkomo wa alimũ ũla ũvanĩtwe kũtwaĩwa kyumwanĩ tũendete, kavindanĩ kala masukulu mekwĩthĩwa maivingũwa kwondũ wa masomo ma tamu wa katatũ. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ MCA wa wadi ya Matuu Judas Mbili Ndawa, ũla wamwenda minista wa kĩsomo Julius Migosi e ngwatanĩo na minista mũvĩanĩ wa Labour Alfred Mutua kũĩkĩĩthya nĩmaneena na alimũ kũũngamya mũkomo ũũ. Nĩendaa umya wĩto kwa silikalĩ ĩla nene ya kĩtaifa nũndũ wa nzeve ila syĩkw'o kana kwĩna ũwezekano wa sukulu iivingũa tũkembwa na strike ĩla ĩtonya kũparalyze kĩsomo kya syana sitũ, o twĩsĩ in mind kana tũimba tũivingũa mwaka mwini tamu ya mwiso ĩla syana syĩmba iyĩkala mũtiani. Na yu at this stage tũkaallow na tũketĩkĩla strike isu take place, nĩtonya kũ affect candidate sitũ ila syĩmba iyĩka mũtiani na performance yĩmba yĩ nthũku. Na nĩvo ngwendaa kũkũlya the two relevant ministers, minister wa education Julius Migosi vamwe na counterpart wake Doctor Alfred Mutua, ũla nĩwe party leader wakwa, nĩmakũlw'a kwa ndaĩa nĩ kenda mekale nthĩ na timu ya alimũ nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩ matry ũndũ meka nĩ kenda tũka avert that strike. Otherwise, taetĩkĩla kĩndũ kĩendee, it is going to affect the entire nation. Na tĩimba tĩyũaa the generation ĩla ĩtĩimba ĩyosa from us. Minister wa Labour, Doctor Alfred Mutua, I've worked with him and I know he's capable enough. He has all what is required to handle that matter. Nayo ngwenda kũkũlya kwa ndaĩa nĩ kenda kĩndũ kĩu makyose nĩ ũla ũtonyeka. Na ndĩkũlya na mwalimũ, representative kya alimũ, kyama kĩla kĩteteaa alimũ nĩ kenda nakyo ikomye mũsũa mũno. Nĩ kenda wĩse ĩthĩa, nũndũ ona alimũ ona mũno asyai. Kwoou kĩndũ kyonthe kĩ affect syana, no kĩma affect nũndũ na asyai na mena syana. Kwoou tĩmakũlasya kwa ndaĩa mekale nthĩ round table na maikama na formula ĩla ĩkũtuma kana ĩla ĩkũtuma syana sitũ siendeea na ũsoma vate interruption. Otherwise, strikes syĩmbaa na very negative impact. Ngavana wa kaunti ya Meru, Kawira Mwangaza, nĩwaleana na mavĩtyo onthe ala ũkonanw'a namo nĩ mbunge ya kaunti ĩĩ ya Meru. Ngavana ũũ, ũla wetetea nthĩnĩ wa ĩseso ya kwambĩĩa kwa kwĩthukĩĩw'a nĩ mbunge ya Senate kwa mĩthenya ĩlĩ, ekonanw'a na mavĩtyo kauta mevo ma kũtũla mĩao ya katiba, mĩao ya silikalĩ nene, na mĩao ya silikalĩ sya kaunti, vamwe na kũtũmĩa ovisi wake naĩ. Honorable Kawira Mwangaza, the Governor of Meru County, the charges against you as received from the County Assembly of Meru are as follows. Charge number 1, gross violation of the Constitution and other laws, that the Governor has grossly violated, among others, Articles 10(2), 27, 41, 47, 73, 232, 235, 236, and 251 of the Constitution. Charge 2, gross misconduct, that the Governor has engaged in gross misconduct by deliberately and knowingly misleading the public by giving false information that Kenya shillings 86 million had been raised through the pay bill number 247247, account number 0400163917899, established after the murder of Daniel Muthiani, alias Sniper, while the correct position is that only Kenya shillings 286,516 was raised, thus violating the moral and ethical requirements expected of a state officer, contrary to Section 19 of the Public Officer Ethics Act and Section 29 of the Leadership and Integrity Act. Charge 3, abuse of office, that the Governor has engaged in acts and omissions which singularly and collectively amount to abuse of office and gross violation of, among others, Articles 10, 73, 201, 226(5), and 232 of the Constitution, Sections 8, 12, 13(1), and 35 of the Leadership and Integrity Act 2012, and Sections 45(2) and 46 of the Anti-Corruption and Economic Crimes Act. Charge 3, abuse of office, that the Governor has engaged in acts and omissions which singularly and collectively amount to abuse of office and gross violation of, among others, Articles 10, 73, 201, 226(5), and 232 of the Constitution, Sections 8, 12, 13(1), and 35 of the Leadership and Integrity Act 2012, and Sections 45(2) and 46 of the Anti-Corruption and Economic Crimes Act by the following. 1, the irregular payment of emergency call allowances to 161 doctors and medical officers using the wrong rates, leading to excessive payment of Kenya shillings 74,340, 74,340,000, contrary to Sections 45(2) and 46 of the Anti-Corruption and Economic Crimes Act, Sections 11 and 15 of the Public Officer Ethics Act, and Section 12(1) of the Leadership and Integrity Act. 2, use of manual payroll to pay personnel emoluments amounting to Kenya shillings 102.94 million which is 3.1% of personnel emolument costs, contrary to section 6.7.6 of the County Financial Accounting and Reporting Manual. Three, employing a bloated workforce of at least 111 personal staff in the office of the governor, thus contributing to an increase in the wage bill by more than Kenya shillings 500 million and an excessive wage bill that is 49% of the annual revenue allocation, far beyond the 35% limit set by section 25(1)(a) and (b) of the Public Finance Management County Governments Regulations 2015. And four, paying Kiambi Christus Manyara, a public communication officer in the office of the governor, his full salary and benefits while in remand and despite being accused of murder, contrary to section 4.2 of the Public Service Commission Discipline Manual for the Public Service. The Honorable Kawira Mwangaza, how do you plead to the three charges? Guilty or not guilty? Not guilty. Mũtavany'a Apostle Nicholas Mwongela wa kanisa wa IDCC kuma kaunti ya Makueni nĩwakosoa mũvango wa silikalĩ wa kaunti ĩĩ wa kwenda kũthayũũkya mathembo ma tene na kũvanda mĩtĩ ta nzĩa ya kũtũngĩa iso na mbuluti sya kĩw'ũ, mũvango ũla wĩ ungu wa minista wa mawĩthyũlũlũko Sonia Nzilani. Apostle Mwongela easya kana mũvango wa kũvanda mĩtĩ nĩ mũseo, ĩndĩ nĩmaĩlĩte kũkonia kanisa na vandũ va kũtũngĩĩa ũthaithi wa tene nĩ ũseo kwatw'ĩkĩthw'a kũndũ kwa mboya. Na ta mũsyaĩĩsya wa moseo na kũũngama kwa yanyanĩ ya kanisa, nĩasya agenda ya mathembo kũtũngĩĩwa nĩ ũsatani, nĩ ũimũ, nĩ ũlei, twĩ entertain kĩumo kĩsyoke nthĩ yitũ ya Makueni, na kaũnti ĩkasyoka na ĩtina, nũndũ maandĩko measya woo nĩ kwa ũla ũtheeaa Misili akamanthe ũtethyo kw'o. Ngai nĩwatheeie Misili anange ngai sya Misili. Kũlingana na ndeto ya Ngai, mathembo meĩtwe mĩtĩ ĩtemangwe na ĩyunwa ngũũ na yĩivĩvw'a. Kwoou ala mwavĩvisye mathembo, mwĩkĩte the right thing, na mwamĩthĩa vandũ ĩtemangwe. Tũkwendekethya nĩ kũu kwethaa mathembo asu ĩvinda ya tene. Etha community nĩyanengane vandũ vau na mĩtĩ yatemiwe, mĩtĩ ĩsu, kĩla tũkwenda na kĩla tũkwasya kwaĩle kwĩkwa, o na no kũtw'ĩkĩthw'e kũndũ kwa, etha kwaĩ kũndũ kwa ũthaithi, ũthaithi ũũ wa kĩvindu nũndũ wĩweevetie kana ũvetangwe, na andũ ma Ngai aseo me na kyeni kya Ngai, w'o nũndũ tũikwenda ũtũngĩĩo Satani na ũimũ nzyawanĩ sitũ, mayĩenda kwĩtw'ĩkĩthw'a prayer center, na one of the things ila syaĩle kwĩkwa, kũipandwa mĩtĩ, andũ ala mekwambata kuma yendaa na mĩtĩ. Mavũa asu nĩmotũnenga mwanya ũngĩ wa kwamba ũmelya mata nĩtũsyokethetye. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesye o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna wa ivavai wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mango nĩ nzeo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbaa yĩ nzeo na yĩ mũyo mũno. Yembe ya kelĩ yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene, na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma? Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo. Wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. O na ũtambĩte kũsyawa, Ngai nĩwakwĩsĩ na akamanya ũnĩ waku, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩawa na inengo. Nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo Wakatano wa ũmũnthĩ. Ũkaũkeia kavwau. Ũũ nĩ mũio mũndũ wĩyaĩkasya we mwene. Vayĩthĩawa kya mbaĩkye kana kua tũthi na kwaũa mũio ũũ ti kĩndũ kĩ laisi. Ũyĩsa kumĩla, ũvĩngĩsanaa naw'o na kũkima makuthu, nginya ũkekũlya, ko neekwatanisye na ĩkombe ĩndĩ? Nũndũ o nake mzee, by the way, ndendaa ngewa ii sya ũsola. Saa ingĩ nooka akethĩa badala ya kũsoma, no tũtuni ngũsola. Lakini nĩw'aa o kĩndũ kĩnisukuma tondũ nĩnendete, nyie ta mũndũ nĩnendete ũthi wathinĩ mũno. Nĩnendete na kĩveti kyakwa nĩkĩnĩalaoya. Ũseo nĩ kana ĩkomba yaneneva ĩtw'ĩkaa kĩmbalũtya, kĩndũ kyanake vyũ. Kĩnengo kĩũkinyithasya kũndũ kũtonya kũvikwa nĩ andũ ma ũtala, o vamwe na kũkwalanĩlya mesa na anene. Mwalimu wa maths. Hapa ni wapi? Ĩla nũkie mũtongoi, mũtongoi. No tũindo ngũtanyukanga. Kwa raha zangu. Kamwĩlĩ gaka kanini vitu ĩ, nĩko kena akili ĩno ya syĩndũ isu syonthe tũkwona vaa. Nekalaa nzĩ ũu, mwalimũ endee nĩw'o namũeka ngwambĩĩa ũmũsola. Embosa, emboa. Inengo syonthe itũaa vaa. Kĩnengo nĩkĩeteae mũndũ nguma na kũkwambatĩa kĩmĩkalĩle. Komana na Salshabeti Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, tũtetheanĩsye kumĩlya na kũtambũa inengo kĩvathũkany'o. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mĩkalĩle yitũ yĩendee ĩvĩndũkĩte kũatĩanĩa na ũkwati, na nĩw'o mĩĩle yitũ yĩendee na kũvĩndũka. Ũmanthi wa ilovia nũtumĩte twaĩwa nĩ ĩvinda ya kwĩka mazoezi, na nĩw'o mawau mekwosa ĩvuso. Nzeve ĩla tũũveva mataoni ĩvulanĩte na syĩndũ mbingĩ, na twaasya nĩkw'o kũseo. Yĩla mũndũ wathi sivitalĩ, wĩ mũsitĩĩe na ũte mũsitĩĩe, ndakĩtalĩ amanyaa ata va kwambĩĩa? Kwĩ ala maendaa mate awau, ĩndĩ ithimo ikonany'a nĩ awau. Yo nĩ ĩndĩĩ mũndũ waĩlĩte kwosa ĩtambya ya kũthi sivitalĩ? Kũi kũthooa ndawa ndukanĩ sya kũthoosya ndawa nĩkwaĩlĩte? Nĩ kyaũ waĩlĩte kũmanya ĩũlũ wa mowau na ndawa? Kwatĩanĩa nakwa Mercy Kĩtaka kĩla Wakwambĩlĩĩlya kuma saa 2:40 kĩwĩonĩ. Kĩlungunĩ kya ũiiti, tũneenany'e mbeange ĩũlũ wa ũima waku wa mwĩĩ. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Baobab tree, kana kĩamba, nĩ mũtĩ ũĩkĩĩkĩte kwĩmbwa wĩ wa vata na wĩ na kĩvathũkany'o mũno na mĩtĩ ĩla ĩngĩ kwa kũsisya ũmbo waw'o. Kĩamba kĩsĩwe kwĩthwa kĩmeaa kũndũ kũla kũmũ na kĩ na ũtonyi wa kũmĩĩsya sua. Kĩlomita mbũthũ kuma mũsyĩnĩ mũnene wa kaunti ya Kitui, Kalundu, welekele Ĩkutha, nũkwĩthĩana na kĩtheka kya Siamba, na kĩmwe kya siamba ii nĩkyatũmĩkaa ta ĩthembo na vandũ va kũvoyea nĩ atandĩthya ala matembeaa kũtwaa syĩndũ syoo sya ũtaa kĩsũanĩ. Kĩamba kĩĩ kĩ mbonge ila syalikaa kĩw'ũ kũua, na atandĩthya nĩmatũmĩaa kĩw'ũ kyu kwa kũnyw'a na kũusya sua nĩ kana maendeeye na savalĩ yoo. O na ĩngĩ, nĩkyanyusawa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. O na yu mbonge isu nilikaa kĩw'ũ kĩla kĩnyusawa nĩ indo na nyamũ sya kĩthekanĩ. Mũkamba nthĩnĩ wa savalĩ yake nĩwasakũaa mĩtĩ kĩvathũkany'o isionĩ kĩvathũkany'o ila watũmĩaa kũthemba na kũvoyea ngai syake vo. Twasyokethya na mathaũ, director mũveanĩ wa mathaũ kauntinĩ ya Makueni, Ambrose Kisui, nĩwaĩkĩĩthya mathaũ ma ligi mashinani nĩmekwambĩĩa kauntinĩ ya Makueni ĩvinda ĩvũthũ yũkĩte. Kĩĩ aineena ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya na memba ma nzama ya mathaũ kuma kĩla ward Makueni. Ũmbanonĩ ũũ ũla watwaĩw'a kana watwaĩw'a PWD Center mũsyĩnĩ wa Wote kauntinĩ ya Makueni, Kisui nĩwumbũla kana ilovia ila ivanĩĩwe kĩla ward nthĩnĩ wa walany'o ũũ wa ligi mashinani nĩ milioni 1. Caleb. Nĩ kĩkalo kĩla kyaete amemba ma nzama sya mathaũ kuma ward 30 sya vaa Makueni kũneenanĩsya mũvango ũyũ ũkony'a mathaũ ndũanĩ. Ambrose Kisoi, director wa mathaũ vaa kauntinĩ ya Makueni, akĩweta kana nzama ii sya kĩla ward nitetheesye vanini kũsukumĩa mũvango wa mathaũ ndũanĩ, na mũno mũno ligi mashinani, ĩla waweta kana nĩyũkĩte kwambĩĩsya ĩngĩ mĩtũkĩ. Ligi mashinani nĩyũkĩte kũendeea na mĩtũkĩ na kwambĩĩa mĩtũkĩ na tĩyuma vaa, nĩkyo kĩndũ kĩmwe kĩla tĩngatĩa apatianĩa ũkwambĩĩa. Oyu registration nĩyĩendee, atongoi aa ũkwona vaa ma Ward Sports Councils nĩmaendeesye registration, na nĩtĩkwĩw'ana mũthenya ũla ĩkũthela na ĩla ĩkwambĩĩa, nĩ kana wĩthĩe nĩtatavya atongoi maitũ ala nĩ MCAs ĩla ĩkwambĩĩa, nĩ kana namo wĩthĩe nĩmalika ĩ kĩndũnĩ kĩyambĩĩa tene. Kwoou, Ambrose Otou nĩwaweta kana yu kĩla ward yĩkwata kwambĩĩsya milioni 1 kwambata kwondũ wa mathaũ aa. Na mwako, kĩla ward yĩna 1 million minimum, na ward ingĩ nĩsyĩkĩtwe mbingangĩ kwĩ isu. Na kwoou, nĩkwĩsĩla ũtongoinĩ ũũ wa andũ aa methĩĩtwe maineena na ene nthĩ ma kĩsionĩ na atongoi moo vaa ma county assembly, naitũ ĩndĩ tũtetheanĩsye ũkethĩa nĩtasonga mbee. Aa nĩ amwe ma amemba ma nzama sya mathaũ kuma kĩla ward vaa Makueni. Ngwenda ũkũlya o department, o syĩndũ ila syaneenany'a na sport kana atongoi ma ward, nũndũ wa kwaĩlya mathaũ kũya mashinani, tũvikie to put into practice, nĩ kana wĩse kwĩthĩa tinesemba na mvurutano, na mũno mũno, ĩ talent nĩyambĩĩa kũgroomwa from grassroot. Nthĩnĩ wa ligi mashinani, ithyĩ aka nĩtũtambũlĩkĩte na tũkanengwa mwanya wa mbee ta aka. Kwoou, nĩthuthya aka onthe ma Makueni tũtonye kumĩla nthĩnĩ wa ligi yitũ ya mashinani. Minista mũveanĩ wa mathaũ, mũika na kĩthĩo, Engineer Peter Mumo, nĩwaweta kana mũvango ũũ ũvanĩĩe kũkĩlya inengo na kũitwaa kĩwangonĩ kya kũthaũkĩa timu sya Kenya na nza wa Kenya, akĩnengana ngelekany'o na mũsembi wa mathaũ ma Olympic, Mũtile Yavi kuma Kaiti, na ũla ũsembeaa nthĩ ya Bahrain. Nĩwaweta kana mevanĩĩe kũkĩlya inengo sya mũthemba ũũ kwa wingĩ. Ũndũ focus yitũ nĩ kũhakikishia kana nĩtwakwata athaũki mena capacity, matonya kũthaũkĩa timu sitũ sya national, timu ila nene matonya kwĩthĩa mayĩĩvwa after mathaũka, nũndũ nĩtwonete twĩseũvya athaũki aseo. Na mũthaũki ũmwe witũ wĩtawa Mũtie kuma kũya Sultan nũneethĩie e mũthaũki mũseo vyũ, na ũmũnthĩ Mũtie nũkũthaũkĩa Premier League level, na twenda kwĩthĩa na athaũki aingĩ katika Premier League level, twanĩte yu tũtwaĩte international. O mĩtũkĩ Olympics ii siũthelaa nĩtwonie Mũtile Yavi, ũla ne mũthaũki ũmwe katika kũu kwitũ Makueni, athi katika Olympics na asinda. O na kau ndaũthaũkĩa timu ya Kenya, nĩtwĩwie mũyo mwingĩ kwona mũthaũki umĩte vava, ũsyaĩtwe vava kwitũ, na mwana witũ ndathi na akasinda mathaũ ma dunia. Ĩsu nĩ example ya kana twĩ na athaũki mena capacity, na wĩa witũ twĩ na stakeholders aa monthe silikalĩ ya Makueni na councils, na andũ aa onthe ala ne ma coaches, ma referee, monthe nĩtũkwenda tũkwatane vamwe nĩ kenda tũseũvye amũtile yavi aingĩ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Timu wa Kenya Police umie draw ya vathei kwa vathei ĩtina wa kũthaũka na timu wa Ethiopia Coffee nthĩnĩ wa mathaũ ma CAF Confederation, ĩthaũ ĩla ĩtwaiwe kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Nyayo mũsyĩnĩ wa Ilovi. Kenya Police nĩmeũthi nthĩ ya Ethiopia wa kyumwa wa matukũ 25 mweinĩ ũũ wa nyanya kũthaũka mũkondo wa kelĩ wa mathaũ aa. Kenya Police tactically discipline or Ethiopia Coffee team tactic discipline more. Next game, home, which advantage how will we get next game results? I hope. I think we created enough opportunities to at least give us a win playing at home. We were not able to utilize the chances that we've created, but we know it's not over. We still have another 90 minutes to go in Ethiopia in about a week's time, and I'm pretty sure we'll rectify all the mistakes that we made in today's match. We lacked the cutting edge. That final touch into the net is what was lacking today, and that's exactly what we'll be working on heading into this particular week's training. Mathaũ ma kũsindana ĩkombe kya ligi ya Ũngelesa, EPL, mũthenyanĩ wa ĩyoo, timu wa Chelsea nũkimiwe mbao 2 kwa vathei nĩ timu